Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ shiˉ yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh, laˬ tuˬ ve shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ suhˍ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ shawˉ teˇ lawn ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh k'awꞈ hto k'awꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn g'a ca k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh maˇ jaˇ, k'ehˬ jaˇ, naˉ jaˇ, fe jaˇ, ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aw teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ November ha pa shehˆ shiˉ teˇ shiˉ k'o Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ maˇ gaˬ la sheˍ g'uˇ suhˍ, chi hkui nyi shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ teˇ geh hto daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn lehˬ, suhˆ tsuhꞈ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ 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 jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ k'awꞈ hto daꞈ k'ai laˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ lawn awˬ hk'a leh, laꞈ sheh hk'aw tsuhˆ kaˍ ve suhˆ hpaꞈ teˇ dawˇ teˇ coˆ hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'a peuˬ peuˬ maˇ heˆ, a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn ngaˬ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oˆ ve hto laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ-a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ htehˍ biˇ-a leh daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tcuh piˇ-a sheˍ. Maˇ shiˍ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o, yuˬ-a leh na yuˬ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ choˬ kaˬ lo yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ k'ai tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve a leh maˇ hawˍ leh teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ kuiˬ, weh heuˆ kuiˬ ca cawˬ la ve yoˬ law k'o kaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ taˍ ve pa taw le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ naw juˇ-a leh k'oˆ-a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-aˬ. Hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve pa taw le, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve k'o daꞈ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve k'o leuˉ leh daꞈ k'ai tuˬ coˇ caˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November ha pa 8 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 ka naˉ 4 te leh 6 hk'a gaˬ ve awˬ lawn yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Te hpanˍ shehˍ hpaˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ peuˬ leh k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'aw jaw laˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ ve dawˇ law kuiˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw tiˉ tanˬ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Cawˬ-a leh kaꞈ hpu li pehˉ li kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ maˬ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw maˇ awˬ ve yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ monogamy tehꞈ k'oˆ ve, monogamy tehꞈ k'oˆ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ suh law hk'a tiꞈ heuˆ suh ve awˬ liˇ. Nyiˇ liˇ teˇ liˇ k'o, polygamy tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Polygamy tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve, yawˇ caꞈ g'a taw g'a k'o le, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ heuˆ g'a ve hk'e heuˆ ve, polygamy tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ yehˇ chehˇ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, polyandry tehꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, Chi ve tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw naˉ yaꞈ hk'aˇ liꞈ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve g'a shiˍ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh promiscuity, promiscuity tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ hk'a biˇ. Nawˬ miˇ ma ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh le, awˉ hk'aˆ paˍ lehˬ yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ te hpoˆ chehˇ leh, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ daꞈ ve hk'aw teˇ geh chehˇ ve, chi hk'e ve heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a taˍ ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ suh law hk'a te g'a heuˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma baˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca na la ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ taˍ ve k'o hk'a leh, hpaˆ baꞈ ve liꞈ piˇ-a k'o baˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ g'a maˇ heˆ, chaw liˇ vaˇ liˇ g'a maˇ heˆ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ g'a maˇ heˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ taˍ hpaꞈ htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ leh k'oˆ ve, hawˉ hk'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ leh awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ leh yawˇ nehˬ lehˬ teˇ maˬ yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ maˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ. Chaw liˇ vaˇ liˇ leh awˬ liˇ uˉ peunˍ te leh Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw k'o, baˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˆ hpehꞈ ve yoˬ awˬ lawn lehˬ, chaw haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'o, mehˆ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ heˆ ve yoˬ law k'o, haˉ chaw guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, k'oˆ leh laiˉ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve cawˬ baˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw oˇ ve a maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ awˬ G'uiˬsha te hpanˍ leh yuˬ ceh piˇ a ve pa taw, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ yuˬ hpaˆ maˇ g'a hpaˆ daꞈ piˇ, chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ. G'uiˬsha yuˬ caˇ ve htaꞈ chaw yaˇ yuˬ hpaˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ tiˉ k'o, yehˬ k'a taˍ ve chi lehˬ G'uiˬsha te taˍ ve pa taw, chaw yaˇ te luˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ awˇ maˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chaw, a shu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le k'o, G'uiˬsha taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo le, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ le. Chi ve awˬ teˇ lawn, nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 18. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw yaˇ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ hk'a te hpanˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ leh ngaˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ chaw yaˇ geh yuˬ veu laˇ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh piˇ tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh chaw yaˇ lehˬ, ngaˆ leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ meh cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˇ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ chi ve hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ te hpanˍ leh Aˍdanˍ piˇ a ve, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw Aˍdanˍ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a tcuh leh yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ a leh, nyi kuˇ yuˬ tawˆ a kuiˬ awˬ shaˍ k'awꞈ caˍ la piˇ leh nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te leh, a shu geh yuˬ laˬ le k'o, Aˍdanˍ geh yuˬ veu laˇ piˇ ve, shiˍ veu laˇ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, laꞈ k'awꞈ tawˆ heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw haˉ paˍ lehˬ bon yehˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ lawˬ taˍ leh, awˬ pa hpehꞈ ve chaw, awˬ aˉ hpaˇ awˬ aˉ shuˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi yaˇ miˇ haˉ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh chaw haˉ paˍ htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ leh, Aˍdanˍ geh yuˬ veu laˇ leh Aˍdanˍ htaꞈ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw Aˍdanˍ yawˇ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi ve lehˬ awˬ moˍ k'u teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ moˍ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aw awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, yaˇ miˇ htaꞈ Aˍdanˍ geh yuˬ laˬ htaˇ Aˍdanˍ yawˇ haꞈ yuˬ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ moˍ ku awˬ hk'aw ve awˬ moˍ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw ve awˬ shaˍ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve teˇ yanˇ, Aˍdanˍ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi a shu te ve le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw daꞈ kehˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 13:4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw taˍ uiˍ cawˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ hpawnˬ hpoˇ leh teˇ geh hpawnˬ heuˆ cawˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ geh shiˍ veu laˇ paˍ lehˬ, yaˇ miˇ ma yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ. Yaˇ taw G'uiˬsha lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ geh lo yaˇ miˇ ma htaꞈ yuˬ shiˍ k'ai leh yuˬ ka piˇ ve, yuˬ ceh piˇ ve pa taw, G'uiˬsha yuˬ ceh ve k'oˆ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ kuiˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, laꞈ sheh maˇ toˆ sheˍ htaˇ hkui sheh taˇ toˆ tehꞈ k'oˆ leh le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha yuˬ ceh ve, daꞈ kehˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'awꞈ tawˆ heuˆ daꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ a juˇ teh leh hk'a lehꞈ na heuˆ leh hk'a dehꞈ nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sha hpawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ a shu chehˇ ve mvuhˇmiˬ k'o, hehˉ paˍ chehˇ k'o hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o maˇ mvuhˇmiˬ, htaiˇ miˬ chehˇ k'o maˇ miˬ, hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ chehˇ k'o chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ heuˆ daꞈ ve awˬ liˇ hawˍ daꞈ ve, a shaꞈ hawˍ daꞈ ve, a shaꞈ kaꞈ hawˍ daꞈ ve, awˬ liˇ kaꞈ hawˍ daꞈ ve, chi hk'e le le hawˍ daꞈ ve hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ g'aˇ hk'aw lo k'oˆ k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ tuˬ, heuˆ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, heuˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ hui ce ka g'a tuˬ, ngaˬ hui daꞈ chehˇ kehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon, aˬ htoꞈ ma pa taw yuˬ ceh ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ ceh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ lehˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ leh chaw yaˇ yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ cuˇ leh heuˆ daꞈ tcuh leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ maˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw lo yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ cawˬ ve hk'e le, chaw yaˇ yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hu tuˬ ve yaˇ loˍ G'uiˬsha keu piˇ a ve a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hoꞈ ha, yaˇ miˇ ma ve awˬ hoꞈ ha ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. K'o k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ heuˆ daꞈ leh kaꞈ yaˇ cawˬ maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma ceh tiˉ heuˆ daꞈ leh kaꞈ yaˇ cawˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ yawˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ a ve, yaˇ ehˉ hu tuˬ ve yaˇ loˍ k'o, yaˇ miˇ ma keu a piˇ a ve, chi nyiˇ g'aˇ maˇ heuˆ daꞈ ceh k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yaˇ ehˉ cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ chi htaꞈ heuˆ daꞈ tcuh ve chi awˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ g'a cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ chi awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paw puiˉ ve yaˇ miˇ ma k'o awˬ hk'a leh, chaw meh ma k'o G'uiˬsha hkeu a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo keuˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ k'o, lehˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ maˇ gaˬ le. hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ la chehˇ peuˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ pawˆ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ aꞈ k'o maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o, paw gaˇ hk'e paw g'a, htaiˇ miˬ g'a paw gaˇ hk'e paw g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hehˉ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'o, oˇ poˬ lawˬ htaˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ lawꞈ lawꞈ g'a nyiˇ g'aˇ hk'a gaˬ k'awꞈ paw tcuh ve awˬ liˇ k'awꞈ gu ve tehꞈ g'a shiˍ ve, chaw maˇ jaˇ ve pa taw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a g'a taˍ ve k'oˆ ve chi a, dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 7, 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, awˬ to hk'aw lo hormone k'oˆ ve, yaꞈ nyi maˇ laˇ awˬ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, nyi ma haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ la g'a tuˬ awˬ pon hormone k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, hawˉ hk'aˆ paˍ ve mawˇ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ hoꞈ awˬ ha, yaˇ miˇ ma ve mawˇ k'oˆ ve kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ mehˆ shiˍ cehˇ nyi a kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mehˆ shiˍ cehˇ g'a mawˬ a kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Nyi ma chi tu la ve, nyi ma chi awˬ nawˇ la ve, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve kanˇ puiˉ kanˇ law hk'aw k'oˆ a ve cawˬ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, jeꞈ teˇ diˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, le, chaw teˇ g'aˇ yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mawˬ a k'o, maˇ chehˇ g'a ceˇ. Laꞈ taw k'aw hawˉ hk'aˆ paˍ laꞈ taw hk'aw ve awˬ shaˍ yuˬ leh yaˇ miˇ ma ve cuˉ te ve k'oˆ ve naˉ, chi pa taw laꞈ sheh chi awˬ maˇ htawˇ k'o maˇ chehˇ g'a ve oˇ ve aꞈ. Chi hk'e k'oˆ mawˬ le, Laˇ huˍ ve kanˇ puiˉ kanˇ law awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ kaꞈ naˍ hk'awˇ teˇ maˬ htaꞈ te a ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ awˬ hk'e hk'aw pawˆ ve jeꞈ htaꞈ yuˬ a leh chaw kaˬ lo chehˇ te nehˇ pa taw mawˇ hk'e tehꞈ la naˍ hk'awˇ nuˬ ve ceˇ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh naˉ ne le. K'oˆ gaˇ ve jeꞈ teˇ diˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ yuˬ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ te ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha chaw yuˬ leh oˇ nehˇ oˇ ve teˇ maˬ yuˬ leh chaw nehˇ ve pa taw, chi nyiˇ maˬ chaw mawˬ daꞈ a maˇ hpehꞈ, aˬ miˍ leh naˆ meuˍ hk'e le hpehꞈ ve, mawˬ a k'o aˬ miˍ leh naˆ meuˍ hk'e le hpehꞈ ve, le nehˉ daꞈ e ve, poˆ e la ve, chi hk'e ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le ce pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ leh hpu li pehˉ li, shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ hteˇ k'oˆ a yoˬ le. Yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ hteˇ k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ chi ve a maˇ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ daꞈ tcuh ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ chi ve ceh geh chehˇ, yaˇ miˇ chi ve geh ceh chehˇ, nuˇ nehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ tehˬ awˬ na yuˬ law. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ a ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3 suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aoꞈ tawˇ faˉ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ti naˉ ngaˬ hui nyi ma k'a peu leh mawˇ awˬ hawˉ hpaˇ k'aoˍ suh tawˇ nehˇ ve naˉ tawˇ faˉ ve maˇ mawˬ tuˬ, haw haw chiˇ chiˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ taw tuˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, tawˇ nehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw chaw daꞈ k'o awˬ mehˍ, chaw daꞈ k'o awˬ veuꞈ law daꞈ ve, ngaˆ daꞈ k'o awˬ mehˍ law daꞈ ve k'oˆ ve chi a cawˬ kaˬ lo laˬ ve. Chaw yaˇ awˬ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a leh maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ hoꞈ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ a chi a maˇ mawˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ yehˬ maˍ lawꞈ lawꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ te veuꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ i a naˉ chaw maˇ awˬ ve lehˬ, maˇ yaꞈ taw kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'a leh behˬ faˉ leh veuꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a shu te leh k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ nawˆ hpaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ feuꞈ taˍ ve ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'o awˬ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ g'a ca k'awꞈ shawˍ a k'o, pehꞈ ve tzuhˆ ve chi maˇ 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 cawˬ la tuˬ awˬ pon faˉ taˍ ve yoˬ, beh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ma taw g'a beh g'a faˉ le chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shuˍ daꞈ leh, aˬ miˍ leh naˆ meuꞈ teˇ geh teh k'o poˆ la ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ htoꞈ ma te le yuˬ ceh ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a cawˬ tuˬ, hpu li pehˉ li maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ yuˬ ceh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ ceh yawˇ hk'a leh ceh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'oˆ yawˇ hk'a leh ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a shu yawˇ ve awˬ ceh yawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ve yoˬ. Awˬ ceh awˬ ceh tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e yehˇ ve awˬ hk'aw lo shawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Yehˬ miˉ hk'aw shawˇ keu ve shawˇ shiˍ k'o yehˇ ve naˉ teˇ hpaˍ tuˬ yehˬ miˉ hk'aw te keu a ve cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o shawˇ shiˍ k'o yehˇ ve, shawˇ shiˍ k'o teˇ shiˍ k'o yawˇ ve shawˇ teˇ maˬ yoˬ. Shawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, shawˇ shiˍ k'o chi teˇ maˬ ceh tiˉ hpaw g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o master key k'oˆ ve hk'aˬ ve shawˉ maˇ k'oˆ, hpaw g'a ve shawˉ teˇ hpaˍ te tawˆ a paˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve shawˉ, shawˉ shiˍ k'o chi ve, ngaˬ hui ve shawˉ laꞈ sheh hk'aˬ ve teˇ maˬ yuˇ keu a leh hpaw g'a kaꞈ hpaw g'a k'o, shawˉ shiˍ k'o chi awˬ maˇ daꞈ-o ve shawˉ shiˍ k'o, yehˇ maˇ g'a-o ve shawˉ shiˍ k'o hpehꞈ pa taw chaw maˇ yehˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Shawˉ laꞈ sheh teˇ maˬ tiˉ hk'aˬ ve kaꞈ ca juˆ hpaw toˇ ve, shawˉ shiˍ k'o teˇ maˬ tiˉ shawˉ laꞈ sheh hk'aˬ ve juˆ keu a kaꞈ hpaw g'a ve, chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o chi ve awˬ chaw yaˇ maˇ heˆ-oˬ, taˇ maˇ hpehꞈ le. To nuˇ to shaˆ hk'e hpehꞈ-oˬ ve, oˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'aw hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw le, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ, vaꞈ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh, le awˬ shawˍ chaw ve k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ fuiˍ maˇ pehˍ-o ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ heuˆ gaˇ leh sheˉ leh puiˉ ve loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh, hawˉ hk'aˆ awˬ pon yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve, yaˇ miˇ awˬ pon hawˉ hk'aˆ paˍ te hpanˍ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi htaꞈ yuˬ ceh leh nawˬ huˉ nehˬ ceh tiˉ heuˆ daꞈ suh lo hk'a te chehˇ k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ le, a loˍ chi ve htaꞈ te ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chi hk'e teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ teˇ geh chehˇ daꞈ htaˇ, teˇ geh zuhꞈ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw haw chiˇ chiˇ te leh pehˬ ve tzuhˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve maˇ g'a cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te teh taˍ ve k'oˆ ve leh awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yuˬ caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ teˇ jaˆ leh awˬ suhˍ teˇ jaˆ pawˇ daꞈ k'o, awˬ suhˍ nyiˇ jaˆ maˇ g'a, teˇ jaˆ tiˉ g'a ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ hkehˇ leh iˉ kaˆ teˇ hkehˇ nyiˇ hkehˇ pawˇ daꞈ kaꞈ, teˇ hkehˇ tiˉ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ k'o, nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ cuˬ kaꞈ hk'e le, aˉ cuˬ kaꞈ hk'e le teˇ ceh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ k'o htoꞈ ma k'oˆ le. Mvuhˇ nyi ha pa teˇ ceh, mvuhˇ naw miˬguiˬ teˇ ceh, lehˬ caˬ tiˍ na tiˍ teˇ ceh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ g'aˇ caˬ daꞈ na daꞈ teˇ ceh k'oˆ leh yuˬ ceh ve teˇ ceh hpehꞈ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui heuˆ daꞈ teˇ shawˉ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ ve, teˇ ceh k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Yuˬ hpaˆ maˇ g'a-o ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw, ngaˬ ve awˬ moˍ k'u hk'aw ve awˬ moˍ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, ngaˬ ve awˬ moˍ k'u hk'aw ve awˬ moˍ k'u ngaˬ geh k'awꞈ la leh ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw tawˆ yaꞈ ve awˬ shaˍ cawˬ k'awꞈ biˇ la ve k'oˆ chaw, nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ. Ca taw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, heuˆ daꞈ laˇ k'o yuˬ hpaˆ maˇ hpehꞈ-o ve teˇ maˬ tiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo cawˬ taˍ ve ciˬ leh ha tehˬ hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ ve hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ-o. Hpaˆ daꞈ-e gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te le, ciˬ hk'ehꞈ-e maˇ heˆ k'o, ciˬ leh ha tehˬ k'oˆ chaw teˇ geh chehˇ loˆ-e ve yoˬ. Ciˬ hk'ehꞈ laˇ k'o, ciˬ leh ha tehˬ teˇ geh maˇ g'a chehˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ suhˉ ve aꞈ peuˬ k'o, hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ suhˍ law hk'a te g'a heuˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Heuˆ daꞈ ve yuˬ ceh laˇ paˍ, yuˬ ka laˇ paˍ chaw, laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ paˍ chaw, chaw yaˇ maˇ heˆ, saˍ yaˍ dawˬ maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a laꞈ sheh yuˬ caˉ leh awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ la tcuhˉ shehˍ hpaˇ chaw, G'uiˬsha yuˬ ceh ve, G'uiˬsha yuˬ caˉ laˇ ve, ca taw a shu yawˇ heuˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve le k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ bon g'a naꞈ k'o hk'a caˇ shiˍ hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ naꞈ-aw le. Laˇ hoꞈ bon naꞈ k'o, k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la keuˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve tzuhˆ ve te leh haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te tuˬ, heuˆ daꞈ ve chi nyiˇ g'aˇ ceh ha lehˬ daꞈ tuˬ nyi hk'aˇ suh daꞈ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ hpaˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ te shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw yaˇ maˇ heˆ law. Chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ heˆ law. Bon liˇ shiˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ law. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te taˍ ve law. Aˍdanˍ awˬ pon awˬ chawˇ Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ leh, Eˇvaꞈ htaꞈ nawˬ Aˍdanˍ htaꞈ yuˬ kaˇ piˇ ve, chi pa taw Aˍdanˍ kaꞈ ngaˬ ve awˬ moˍ k'o hk'aw ve awˬ moˍ k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ nehˬ teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a leh, yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, pehꞈ ve tzuhˆ ve leh haˉ chawˇ haˉ paˆ cawˬ maˇ ve pa taw, heuˆ daꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ lawn, heuˆ daꞈ peuˬ k'o hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ leh, teˇ shaˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, yehˬ k'a taˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ maˇ na g'a ve pa taw maˇ k'oˆ, hk'a biˇ biˇ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve a loˍ g'a te taˉ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e kuiˬ lo mawˬ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e kuiˬ lo g'a heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a g'a taˍ ve htawˇ, chi lehˬ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ taˍ ve ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ ve awˬ miˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, suh law hk'a tiꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la ve pa taw, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ g'a maw peuˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ heuˆ daꞈ ve maw peuˬ kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'o, yaˇ duˬ hu duˬ hu hk'a lehˬ hu g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a cawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a naˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shu htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a nyi yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ-oˆ mehˍ.